Sa Sardigna at a pèrdere sa Louis Vuitton America's Cup chi at a signare su tìtulu in Nàpoli in trìbulas de su duamiza e bintisete. Oje in Casteddu in sa sala cunferèntzias de su Terminal Crocieras ant presentadu sa prima regata preliminare, chèrfia e finantziada dae s'Assessoradu de su Turismu de sa Regione Sardigna, organizada dae su Guvernu italianu, prus a notu dae su ministru pro s'isport Andrea Abodi. Sa prima regata s'at a fàghere in su tretu 'e mare in dae innantis de su portu de Casteddu, dae su bintunu a su bintibator de maju duamiza e bintises, e sunu chimbe sas iscuadras iscritas fintzas a como chi an a partecipare cadaunu chin duas imbarcatziones. S'assessore regionale de su Turismu, Franco Cuccureddu at sutalineadu cantu est istadu difìtzile a bìnchere sa cuncurrèntzia de àteras realtades e fàghere unos cantos acordos e atos amministrativos mantenende sa riservadesa in s'ìnteri de sas tratativas. Su contu pro sa campagna de su Capu 'e Susu de Sardigna est semper prus saliu. No est petzi sa sicagna a corfire allevamentu e agricoltura, est mescamente su sistema ìdricu metzanu chi ch'isperdet prus de su chimbanta pro chentu de s'abba a disponimentu. Una situatzione chi mudat s'emergèntzia climàtica in una crisi istruturale e chi in su duamiza e bintichimbe est costada dechinas de milliones de euro pro s'abba a contagoccia. Custa sa situatzione pintada in Tàtari, in s'ìnteri de su segundu addòbiu territoriale promòviu dae Coldiretti Sardigna, unu percursu de cunfrontos in su territòriu chi est bocande a pizu problemas graves meda. Antonello Fois, presidente de Coldiretti Nord Sardigna, sutalìniat chi sa prima cosa de fàghere, e in presse, est de traballare a sas cundutas ca non si podet prus bajulare chi sa metade de s'abba si perdat e chi agricoltores e allevadores siant custrintos a rinuntziare a sas produtziones. Sa Nurra pro su presidente Fois est su sìmbulu de una crisi chi pertocat totu sa Sardigna. Sas impresas sunt pacande unu prètziu tropu artu e sa Regione depet dare rispostas in presse. Si pedit duncas una programmatzione istruturada, forte, chin investimentos pro sas retes e sa gestione de sa risursa. Sa timoria est chi aziendas, zòvanos e famìllias abbandonen sos territòrios rurales, aumentende s'ispopulamentu e sa richiesta de interventos pùblicos. Su rosariu e su ritmu de sas launeddas an acumpanzadu eris a Sant'Efis in sa prima essia de s'annu, sa die chi ammentat su martiriu in su trechentosetres pustis de Zesus in s'ispiàgia de Nora. A sas ses sa professone in sas rugas de su centru istòricu de Casteddu, unu caminu a s'iscuru chin sas candelas de sos devotos a fagher luche, in mesu s'istàtua de su Setichentos fata dae Giuseppe Antonio Lonis chin sos sìmbulos de su martìriu. In palas sas cufrarias de sa tzitade in beste traditzionale, sos militzianos e sos fideles. Una celebratzione diferente dae cussa de prima die de maju, prus ìntima, ma capassa annu chin annu de fàghere acudire semper prus devotos. E sa màchina organizativa est zai in motu pro sa festa de maju, at a èssere s'editzione nùmeru trechentosetanta. Cust'annu puru s'at a isorver su votu pronuntziadu dae sa Munitzipalidade de Casteddu in su millesesschentoschimbantaduos pro liberare sa tzitade dae sa peste. Sa chida ch'intrat an a cumintzare sos traballos pro restaurare s'istàtua de su Setichentos, protagonista de su pellegrinàgiu de bator dies. Un'interventu netzessàriu a pustis de s'incidente de s'editzione colada in Santu Predu, cando torrandechela a su còciu s'est secadu unu pòddighe de sa manu. Sa Politzia Locale de Nùgoro faghet su bilànciu de s'annu in pessu acabadu e programmat sos obietivos pro su duamiza e bintises, investire in sa securesa, mescamente pro sos pedones, e in sas atziones pro informare e fàghere educatzione istradale. Obietivos chi rechedent unu percursu longu ma chi sa Politzia Locale nugoresa, paris a s'assessoradu comunale cumpetente, at postu pro primos. Sos nùmeros de su bilànciu duamiza e bintichimbe dan resone a s'atzione de sa Politzia Locale, ghiada dae su duamiza e bintitres dae su cumandante Massimiliano Zurru. Sos incidentes istradales sun minimande e non si registran incidentes mortales. Ponen in pensamentu sos incidentes istradales chi bien interessados sos pedones, chi in Nùgoro sun in aumentu, su bonu pro neche de distratàgine. Unu datu chi pro su duamiza e bintises sa politzia locale cheret mudare pro mèdiu de un'impinnu cumpartiu chin sas fortzas de politzia de su territòriu. In cust'annu si cheren mandare a dae innantis sas atziones aviadas in su duamiza e bintichimbe pro permìtere a sos pedones una mobilidade semper prus sustenìbile, rucradas pesadas dae terra, dossos e dissuasores de postègiu serente sas istriscias pedonales, chentza si ch'irmenticare però chi unu tzitadinu, pro s'intender prus sicuru, prima de totu depet èssere ischiu e ischidu. No est unu cantu ebbia, est su tocheddu 'e coro arcàicu de sa Sardigna chi non cheret irmenticare. Su progetu Amparu, chèrfiu dae sa Regione Sardigna e dae s'ISRE, cumintzat su duamiza e bintises juchende-che s'arte de su cantu a tenore dae sos palcos de sas pratas a sos bancos de iscola. Una faina chi naschit pro amparare sa sienda de s'umanidade chi s'UNESCO at reconnotu oramai bint'annos faghet, ma chi oje at bisonzu de portzeddos novos. Beh, su tenore no istat male, namunos sa veridade, su tenore istat abbastanza 'ene, però comente a totu sas cosas dìligas b'at semper de dare cara e nois semus tribagliende in cussa diretzione. Dae cando s'UNESCO at riconnotu su tenore Totu sos cantadores amus tentu comente un'orgògliu de èssere riconnotos non petzi in Sardigna ma in su mundu intreu e custu at batidu a nos riunire, a nos assotziare a pare, a fagher cosas paris e dae vint'annos amus organizadu maicantas manifestatziones, abbojos e discussiones puru, arrejonadas bellas. Como chin sos progetos chi semus mandende a dae innantis in custos annos sa cosa s'est ismanniada meda, massimu como chin su progetu regionale chi nos at finantziadu s'assessoradu a sa istrutzione e cultura Tenimus sessantabator manifestatziones in pagos meses in totu sas biddas de su cantu a tenore, dae su laboratòriu 'e s'iscola fintzas a sas rassignas comente custa de oje in Nùgoro, colende po sos abbojos 'e sos tzilleris e milli àteras initziativas chi 'atin fintzas a fraigare unu podcast in fatu de una ricerca chi amus fatu in custos annos e chi semus sighende a fàghere. Su reconnoschimentu Unesco at apertu àghidos novos. Si unu tempus su tenore fit cunsideradu una pràtica de su passadu, oje est sìmbulu de orgògliu e cussèntzia de su valore suo. Su progetu Amparu cheret sighire cust'àndala, mudande sa tutela in atzione pro ispìnghere mescamente sos zòvanos a li dare fortza pro parare fronte a sos disafios de su benidore. Custu riconnoschimentu at fatu meda bene a su cantu a tenore, si no àteru ca po prima cosa semus nois matessi chi nos semus rennidos contu de s'importàntzia chi podiat aer custa cosa, mentres prima de su riconnoschimentu cantàbamus, ma l'achiamus comente una cosa chi amus semper fatu e comente una cosa chi aeremus semper fatu, custa borta imbetzes Bidu custu riconnoschimentu amus imparadu fintzas a li dare sa giusta importàntzia e amus imparadu a li dare s'importàntzia chi si dat a totu cantas sas àteras formas musicales, carculàndela nen prus e nen mancu comente una forma musicale chi est a pari de àteras.